Tuaj, tsev tuaj. Nyuam los tsis pub, dlaab tsi tsis muaj poj los tso chaw niam mus chaw niam xwb, yog faib ces ob hnub peb tuaj ua nti los yog peb kam no ces lawv los tias lawv twb tso kuv peb tsis kam, chaw niam tias niam laj laj dlev tsis yuav dlaab tsi os. Ua neej zoo txog, muab tso qhov tas seb lub niam, ib lub pab, lub pab me laj os. Kuv hais tau tus peb ne, kuv qab hais tas, ntshe li no muab sib ntshe li no. Koj tsis thov zoo los pes tsawg hnub lus ne yawm tas? Ib xyoos los. Kuv niam ib txwv xwb, tsis pum qab hais cas ua li. Maj theem, nws pab lub lawm hais los, los tsis yog tias yog tag tus lawm yog suav dawm ua li hais os, qhov no ces yog ob tug Hmoob, ib yam yus ob no hais Hmoob ces tam mus yuav lo lus twg ces xws li Hmoob os. Yog ob tug no hais ces xws li Hmoob ces niag txwv los tim ko ces xws li kwv tij tsis tsheej tab li. Tab qhov tias li kuv hais txiv neej mas hais yus lus tsis yog lus ko tias tias tas yus niag tub xwb mas. Tias ntxhais ko tias nyab ko yuav pauj yuav taub hau yuav pauj ces yog yuav mus fab seb tas. Yuav los tus laus tus hluas los lawv pauj los puab ntxej puab ntxej tias yus zoj tab mas tias tias tas yus niag tub. Niag tub ko hais los zoo ces lawv coj ib tug txuj cai zoo ho hais los phem ces lawv tsis pum qab yuav ces lawv ua cas los tsis pum qab ua ces lawv nti xwb. Ob hnub kuv hais yais tom kuv tas yais tsis yog tias yuav lwm leej twg os, koj niam yus hab kuv yug rau ib yam nkaus xwb. Yog kuv muaj saib tas lus hais tias koj los tim tsis tas tim kab tim tsis tas lus tias muaj pov li no, muaj lub phaj dej mas thoj. Ho dlej ho dlej tas. Muab phaj rau hauv mas ib tug los tim tsis tau tab mas tas yus tus neeg xwb ces tsis pum qab hais tas nws xwb peem na. Kuv hais yais tias me ob tug nyuj ko los yog cov nyiaj teb chaws cov nyiaj me txaiv ho. Ob tug me tug lub tsev ko lawm koj txwv tsis txia ces tsab tsis txia ces yuav ho tsab tsis txia ces mus ces koj mus ib tug do do. Koj ob tug nyuag koj saib tias coj li coj ib tug mus tsis coj li ua nkauj fab tias tsis yuav nyuag, kuv hais yais du lug. Tus me nyuam ntxhais yais coj los yog tsis cia ne, lub ne. Tsis pub los tsis yuav. Ces me nyuam ko tsis mus tsis muaj ib qho, ces leej twg tej nyuag ko txwv ces mus yus thiab tau qhov twg los yus mam rov dob yus dua me nyuam ko khuam yus siab. Twb tsis muaj tus qhia pub dlaab tsi li qhia xwb, dlaab tsi twb tsis qhe dlaab los tsi qhe, puj dlaab los tsi qhe. Lawv tub tsi, puj dlaab txwv tas yog txwv tsi thov los yog txwv tuaj pem Suav no, puj dlaab txwv tsi qhe yeej tsi paub li pug no pov yam qhe qhe. Nyaj qub los cov txiv hum qua tes zoo nkaus ntawm txiv, txiv txuj zoo nkaus nyias muaj nyias niam nyias txiv xya tas tas li. Txiv maj tav no twb txiv tau xya, txiv nyob tav twb txiv tau rau pliag. Twb txiv ntub pob thaij ib thaub kiag txiv ko thaub txiv thaub no mov txiv no no ho, twb txiv noov tuaj lus lawm. Thaum ces twb tus hauv lug los yog tus yau los ntxwb nim, tus me nom ces ntxwb muab aub coj aub tuag tib noj su tag. Peb ncaws tej ntxwb aub mus tig khaub pov rau no. Ib tog lawv coob los hab tsis yog ib txoj lawv maj maj. Peb nyob peb pom tus me ntxhais peb yuav quaj yog thaum peb txim peb cov li no. Tsis tau li tes los ho. Me nyaj ntxhais peb tug peb qhuas me peb yuam qheej kws peb qhuab qhi los tsis txaj mas me tug me tub qhuab tsis lo li me tsis cia ua laag ua tag. Ua cia tuag laj tag ces. Ib yam yog nyob los tsis muaj dlaab tsi, yuav mus los mus thaum hluas es yus mus, yus mus los mus tis ntsho los yuav mus es yus coj mus ua yus neej yus coj mam rhaib yus neej ua yus tsis txawj kam. Poj hluas hluas poj lus poj twb tsis xav nyob tsis kam li mas yus zoo mas poj yuav ua tau li cas. Txawj nyob los txawj ua laag tag, mus ua txawj mus teb los xwb mus hab mus hab tsis muaj dlaab tsi. Yog lus khub khub lawm tag tsis muaj dlaab tsi ces ua saib. Tsis ntseeg ces yeej ua dab tsi tus no laus laus los, dab tsi los dab tsi no ces tsis lawm li kuv. Koj tsis tshua ntseeg luag lawv mus lawv nrug koj nyob lus nrau lus mas lus zoo 10 feem los qhov zoo ib feem ob feem xwb los twb txawm yog lus zoo ntau no mas yus tsis ua lus, yus zoo. Noj mov no, noj mov. Peb tuaj tag kis peb tuaj peb yuav noj kua mob pem Suav peb Suav raws noj xwb. Noj mov tsham lus peb pw no. Peb tsis ua mov peb noj ha. Tsis yog tshuav lawv cov tau si peb tuaj cuaj tug. Thaum peb yuav li peb tso meej tso tag tag nrho tom xi maiv lawm, tag tag nrho lub kiv ntawd tag nrho mus. Yog koj xwb peem. Lawv twb tsis xav yuav, ob hnub peb tuaj los lawv los tsis ua ib cev mov peb noj, peb tsis ua ib cev mov noj. Lam hais tsis yog lus lub niam tsis yog tias los tsis ua ib cev mov peb noj. Tsab tsis nyiam yai, peb yuav kuv tsab tsis nyiam yai os, koj ces ob tug ib tug ua tug li hais ces xwb peem ob tug yog ob tug Hmoob tsis zoo los yog ob tug xwb ces me kwv ua mov los peb tuaj peb tshaib los peb noj. Paub hluas tej laug tej kev zoo li qub xwb hos. Ob niam hais ces tsis yog tias tej laug ces tsis yuav tsis yog hais os. Twb neeg nthe li kav txug tav no hauj, tsis nthe mas li tas txiv neej na, txiv neej ob tug yog tsab ces peb tsis nthe maum no twb yog qhov tseeb no nws twb tso. Yog tsab ces tso phum ntxhuv tom tab mas twb yog los tsis kheev li hais. Saib saib tas tsis tshee neeg li kuv hais txiv neej lawv tsis tshee neeg yeej muab tso, tso los tso hab, hais tso yus hais tso yus tus tub ne, koj hais tso tus tub hais tsis swb li cas. Koj txiv neej tsis pum thau los kuv tus xav tub twm yog tsis tshua nyiam tooj ua lwj ua lem na hais tus qhov chaw ces xav tub ces kuv tsis muab xav tub ntau ntau muaj plaub tsib caug nyiaj rau hais. Tom qab nyab zeem muab tej nyuag tso tom ntsis hab ub laj rau yus. Yus tsis xob twm ua tawv lawm, lawv hab tus los tsis zoo, tus nyab tus los tsis zoo, laj tsis laj dhuav tsis dhuav. Tus nyab nkhaus mas tseem hais los yeg zog, tus tub nkhaus mas twv. Koj tseem hais cas los hais os, hais no thaum lawv tsis teb yog lawv tsis nug hais mas yus cia swb xwb tias. Kuv yuav peb tug niam kuv twb tsis laj, tsaaj kuv yuav laj ua dlej li. Qee ntxhais tsis muaj koj hais, qee ntxhais tsis muaj koj muab lawv tus ntxhais tso kiag, yus tsis muaj lawv xaiv tus tub, twb tsis yog lawm, twb tsis ib tes ib lo, tsis ntws rau ib tug cai lawm hais. Koj muab tus tub nej tag kis tag cai tsis los hais tes thaum koj swb ces tseem phem los koj. Yog xyab qab tuaj leej xyab peb leeg xwb phem li tes thaum tsis yuav xwb phem li tes. Koj nyob koj laus laus koj xyab peb tsis phem los nyob ntxoov peb tug kiv pluas tug kiv tus xwb, siab los mus niam txwb yus tau kuv mus qhia, yus mus kuv tsis niam thiaj txwb yus tsis tau kuv mus qhia ib lus. Yus niam yus txwb yus mus tua yus ces yog yus niam yus txwb xya yus tes tes yus niam lub ncuag quas ntsoov yus txog zaus ces yog yus tsis tau. Lub koj mob koj tsis them. Yog khu khu nyob ntxoov tim hlua tus kiv txawm txawm. Niam tub ua zoo, yus tus poob niam yog tub ua zoo ces tus zoo no, teeb niam thiaj tsis nyob hov, yus heev yam nyob hov los yus heev yam. Nws muaj nws mob hais, tus niam teeb tau tod tus no tod tsis paub qes li. Niam saib tias tus tsis nyob los yus heev yam nyob hov yus heev yam. Tsis paub qes li, tus zoo tom tab mas yog yus muaj yus mob, yus tsis paub qes. Yus muaj yus xeeb mob, yus mob mob yus, yus laj laj txoj teeb niam thiaj ne. Niam tus zoo no los niam hais ho khaub thuas los niam khaws pig kiag ntxhua niam nug pig kiag. Ib qho nus yog tseeb, ua li tej tam tseeb yog ua txwj pluj txwj plag ua fab ua feeb ua mas tej tus niam kws yau no ces yog ib cas los dag nus ces tsis tuaj los mus hais lub mas yog qhov tus twg tus mob los cov laug los yus yooj yim hlo kuv mus twg los kuv tsuas khuam khuam tes ua mob xwb kuv mus twg los los niam tu tso siab. Ces yog peb yuav mus koj nyob rau rau seb noj mov koj nqua tso mas yawm tais mas. Peb mus ho ib mas tuaj tshav mas yawm tais mas noj ua ke mas koj nqua koj tuaj tshav peb thaum peb tseem yau yus koj tuaj tuaj koj tsis tuaj koj tuaj tshav mas yawm tais. Txiv dlaj mas, tej hnub thaum yawm tais thaum dlaj muab tuaj tshav peb mas. Tuaj tes hnub puav ua num tej khoom ces yuav tuaj tshav pem me hab. Nyias muaj nyias num ces lub ncauj hais li tab mas tsis tau khoom ces tsis tau tuaj, hnub khoom ces yuav tuaj tshav. Mus puas? Tus txiv los tsis tias tuaj tshav peb os, me muaj me lus ua tsuas muaj leej twg tuaj tso neb mob no koj noj ne. Mus txog suav los yuav ib qho ib yees tau dej haus ne.